Mudzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Ambuye akhale nanu. Abale takulandirani ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye lero 4 October 2023 ndipo tikukondwerera chaka cha Francisco Oyera amene ndi nkhosenso ya parishi yathu ya St. Francis kuno ku Kanengo area 25. Ndiye tikupempherera anthu onse amene atenga dzinali kukhala nkhoso yawo kapena kukhala dzina lawo kuti kudzera mumapemphero a Francisco Oyera madaliso a Mulungu akufikireni nonse. Mawu a Mulungu lero ndi ochokera mawu oyamba Nehemiya chapter 2 verse 1 mpaka 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Cornelius Mkwanazi wa bungwe la Young Christian Workers YCW kuchokera ku St. Francis Parish Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wa lero Luka chapter 9 verse 57 mpaka 62. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Pouya achipani cha Missionaries of Africa kuchokera ku St. Francis Parish Kanengo mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu ambuku la Nehemaya mutu 2 kuyambira 1 kulekeza 8. Pa mwezi wa Nisani chaka cha 20 cha ufumu wa Aritakisekisesi, pamene adabwera ndi vinyo pamaso pa mfumuyo, ndidatenga vinyoyo ndi kumpereka kwa mfumu. Tsono nkale lonse sindidakhalepo ndi nkhope yachisoni pamaso pake. Apo mfumu idandifunsa kuti, kodi bwanji nkhope yako ili yakugwa pamene sukudwala? Chimenechi si china koma ndi chisoni cha mumtima, pamene ndidaopa kwambiri. Ndidauza mfumu kuti amfumu akhale ndi moyo mpaka. Ilekerenji nkhope yanga kukhala yakugwa, pamene mzinda kumene kuli manda amakolo anga adani adawusandutsa bwinja, ndipo zipata zake adazitentha ndi moto. Tsono mfumu idandifunsa kuti, tsono umati undipemphe chiyani? Pamenepo ndidapemphera kwa Mulungu wakumwamba, ndipo ndidayiwuza mfumu kuti, ngati chingakukondweretseni amfumu, ndipo ngati mungandikomere mtima mtumiki wanune, munditume ku Yuda, ku mzinda kumene kuli manda amakolo anga, kuti ndikaumangenso mzindawo. Apo amfumu, mkazi wake ali pambali pake, idandifunsa kuti, kodi kumeneko ukakhalako nthawi yayitali bwanji, ndipo udzabwerako liti? Ndidayiwuza nthawi yake, ndipo idandilola kuti ndipite. Tsono ndidayiwuza mfumu kuti, ngati chingakukondweretseni amfumu, mundipatse makalata oti ndikapereke kwa bwanamkubwa wa chigawo cha pasidya pa Yufulate, kuti akandilole kudzera mu chigawocho mpaka ndikafike ku Yuda. Mundipatsenso kalata ina yolembera Asafu, kapitawo woyang'anira nkhalango ya amfumu, kuti akandipatse mitengo yokamangira mitanda ya zipata za linga loteteza nyumba ya Mulungu,
ya makoma a mzinda ndiponso ya nyumba yokakhalamo ine. Mfumu idandipatsa zimene ndidawapemphazo, popeza kuti Mulungu wanga wokoma mtima anali nane. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhaleso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Luka woyera mutu 9 ndime ya 57 mpaka 62. Pamene Yesu ndi ophunzira ake anali panjira, munthu wina adawuza Yesu kuti, ndizikutsatani kulikonse kumene muzipita. Yesu adamuyankha kuti, nkhandwe zili ndi michembo yake, mbalame zili ndi zisa zake, koma mwana wa munthu alibe mpogoneka mutu pomwe. Pambuyo pake Yesu adawuza munthu wina kuti, iwe unditsate. Iyeyo adati, Ambuye mundilole ndiyambe ndakayika maliro a Atate anga. Yesu adamuwuza kuti, aleke akufa aziyika akufa anzawo, koma iwe kalalike ufumu wa Mulungu. Munthu winanso adawuza Yesu kuti, ndizakutsatani Ambuye, koma mundilole ndiyambe ndakasadzikana ndi anthu ku nyumba. Yesu adati, munthu amene wayambapo kulima tsono kumacheukiranso kumbuyo, Mulungu alibe naye ntchito mu ufumu wake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Mulungu anayika mwa ife zinthu zosiyana-siyana ngati tingakondwa kapena nthawi zina tingakhalipa. Ndipo nthawi zina tingamva kukoma mu mtima kapena kukumudwa. Ndipo ngati tayang'ana pafupi kukumudwa, munthu angakumudwanso mu njira zosiyana-siyana. Ungakumudwa chifukwa wataya chinthu cha mtengo wapatali, mwina kuti munthu wina anakunyoza. Ungakumudwanso mwina pakuti unayembekeza zimene sizinakwaniritsidwe. So mumawu wa Mulungu, mumawu woyamba tamva kukumudwa kwa munthu. Munthu wake anakumudwa chifukwa anakumbukira za nyumba ya Mulungu, anakumbukira za Yerusalemu, ndipo anakumudwa chifukwa anakumbukira za kale, ndipo si zimene zilipo sono. Kale nyumba ya Mulungu ikakhalapo ku Yerusalemu, koma nthawi imene ankakumudwa nyumba kunalibenso, chifukwa nyumba inagwesedwa ndi adani yawo, iwo onse kutengedwa ku ukapolo. Ndipo ali ku ukapolo kumene kuja ndi pamene anakumbukira za nyumba ya Mulungu, ndipo mu mtima mwake anakumudwa. Kukumudwa kwake kunali kwa kukulu mpaka bwana wake kuzindikira kuti kodi kuli vuto lotani. Ndipo iye kumasula, kufotokoza kuti akumudwa chifukwa cha nyumba ya Mulungu. Ndipo akupempha kuti aloledwe apite ku Yerusalemu akamangenso nyumba ya Mulungu. Ndipo Salimo 69 verse 9 ikunena kuti, changu chochitira nyumba yanu chandiphetsa, chipongwe cha anthu okunyozani chandigwera. Kufotokoza kuti munthuyo
adali ndi changu chachikulu chochitira nyumba ya Mulungu, ndipo adafuna kuti akamangenso nyumba ya Mulungu. Ndipo ine ndikufuna kuti lero ndikufunseni, inu ngati munthu, inu ngati Mkristu, muli ndi changu chotani, kapena kuti muli ndi chikondi ngakhale chaching'ono ndi nyumba ya Mulungu? Kodi pali chikondi chimene chikulumikizani ndi nyumba ya Mulungu, kapena mukungoona nyumba ya Mulungu basi? Kunena nyumba ya Mulungu apa ndikutanthauza zinthu ziwiri. Nyumba ya Mulungu itakukhala building ngati parish, church ya parish ndi nyumba ya Mulungu. Koma nyumba ya Mulungunso itakukhala Akristu, gulu la Akristu ndi nyumba ya Mulungu. Ndipo tizifunse lero kuti kodi ndili ndi chikondi ndi nyumba ya Mulungu? Kodi ndimakondadi nyumba ya Mulungu mpaka ndithe kukumudwa ngati sizikuyenda bwino mu nyumba ya Mulungu? Nthawi zina ngati kuona amene adachitira munthuyo Muyuda amene adapempha chilolezo kuti akamange nyumba ya Mulungu, ifenso tisita kuzifunsa ndikuchita chiyani ndi nyumba ya Mulungu. Mwina nyumba ya Mulungu mu parish yanu sinagwe ayi, koma mwina si kuoneka bwino. Mwina nyumba ya Mulungu mu parish yanu ili bwino, koma mwina ndikusowa kuti munthu abwere azasese nthawi ndi nthawi. Alipo Akristu amene akuzipereka nditu kubwera kuzasamala malo amuchalichi, kubwera kongolesa nyumba ya Mulungu, ndipo ambiri awo akuonetsa chikondi chachikulu ndi nyumba ya Mulungu. Koma alipo ena amene ngati mphakati awo ili ndi ntchito pa parish, ndi siku limene iwo asankha kuti apite kumudzi. Ngati mphakati wawo uyenera kukasamala nyumba ya Mulungu, ndi siku limene iwo apeza zochita zimene ena sanayembekeze ayi. Ngati inu muli Mkristu, koma nthawi zonse akamanena za nyumba ya Mulungu muli ndi zokuthangwanisani, mwina tizifunse kodi chikondi chimene chandi ika pamodzi ndi nyumba ya Mulungu, kodi ikukula ili pati? Apa taona kuti munthuyo adavomera kuti ayitanidwa ndi Mulungu kuti akamangenso nyumba ya Mulungu. Ifenso tivomere kuti Mulungu amatiyitana mu njira zosiyana-siyana kuti tizipereke kukonda nyumba yake ndi kusamala nyumba yake, nyumba imene ili pakati pathu. Ndipo kuyitanidwa si mu mawu oyamba okhayi, mu uthenganso tamva za mayitanidwe anthu amene adayitanidwa mu njira ziwiri. Gulu loyamba ndi amene anaona Yesu ndipo anadzipereka okha. Yesu sanawafunse ayi kuti ine ndiku Satani kulikonse kumene mupite ndiku Satani. Koma Yesu anamfotokozera munthu woyamba kuti nkhandwe zili ndi michembo yawo, ndiponso mbalame zili ndi zisa zawo, koma mwana wa Mulungu alibe ngakhale pamene ayenera kugonapo. Ndipo Yesu munthu wachitatunso, iyenso anayankhidwa mwina njira imeneyo. Iyenso anadzipereka kuti ndikufuna kuti ndikusateni, anadzipereka nayenso, koma mundilole kaye ndipite ku nyumba ndikasanzike. Ndipo Yesu akuti ngati munthu akulima ndipo ayika kale manja ake kuti alime, ndipo kucheuka munthuyo ufumu wa Mulungu ulibe naye ntchito. Kufotokoza kuti
mmene taziperekera kale tiyeni tipitilire kutumikira Mulungu. Munthu wachiwiri ndi amene iye ndi gulu lina. Woyamba ndi wachitatu ndi gulu linanso limene ndafotokoza kale. So wachiwiriyo ndi amene Yesu anamuyitana kuti iwe unditsate. Koma iye anaona kuti ndasiya bambo wanga ku nyumba. Osati bambo wake anamwalira kale ayi. Koma ngati mwana wa mwamuna ndi ntchito yake kuti asamale bambo wake mpaka kumuyika ngati amwalira. Ndi pamene akupempha kuti mundilole ndipite bambo wanga mwina ndi wokalamba ndikakhale ndimdikire ngati ndamuyika ndilibenso zina zondimangira nditha kubwera kuti ndidzatumikire nanu. Koma Yesu anamuwuza kuti asiye omwalira asunge omwalira anzawo. Pamene tili mu mwezi wa chibalaliso, mwezi woti tiyenera kusinkasinka za utumiki mmene Mulungu amatipasira kuti tigwire, kuti uthenga wake ufalitsidwe konsekonse. Pamenepo tipemphe Mulungu atithandize, atiwunikire kuti aliyense wa ife tiziwe kuti tayitanidwa mu njira zosiyanasiyana. Aliyense agwiritse ntchito njira yake imene Mulungu anamuyitana nayo kuti afalitse uthenga wabwino. Mawu a Mulungu akwaniritsidwe mwa ife lero ndi nthawi zonse. Ambuye akudaliseni mu dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera.